5 August 2024ot mazé Maungdawr hárit mazé Mog bagiye drone loi hámela goijjé dé iínor babote 45 Right e ekkán statement lekíyore duniyar muúntu zahér goijjé. 45 Right e 5 August lóti investigation gorát mazé accíl, iín hokkiyór zoriya óiye dé, kiyólla buli hoilé asé eduggún Rohingyare ekku fúañre mari félaiye hoódde jiníc iínore 45 Right or investigation team ókkole jiníc iínore lela goijjé dé héçe loté dé Mog bagiye ottún drone loi hámela goijjé dé yiánor zoriya beca beci Rohingyar gura bura hár ek dóronor fuain ókkol duniyaittún ekku orot nissó nabud gorí féle ekku minitot mazé ekku sekenot mazé asé ottún drone loi Mog bagiye hámela goijjé dé iínor zoriya beca beci Rohingya ókkol mori giyé dé yiánore asé international community r muúntu zahér goijjé 45 Right e. 45 Right e request goijjé dé ICC re, ICJ re request goijjé dé Mog bagi terrorist e hoódde uúnor ulda action loon beca beci zoruri goijjé. Arkanor bútore ziín niki mozolum ókkol asé, ítarar hoçé hána, hoçé faní, hoçé fina, fottí ekkán jinícor mazé tará honó zagat mazé movement gorí no faredde, tará ehónor woktót mazé beca beci komzur hálot mikká, beca beci asé faní eri di Bangladec guñçat mazé faní uçí giyói. Rohingya ókkole ottó ibát mazé thiañ foicá tuler Bangladecót mazé ehónor woktót háite, loite, finte muckil ódde, tarálla buli thiañ foicá tuler. Aró beca beci Bangladecót mazé jan ókkol ar kurbani ói giyói hoódde. Rohingya koume zettorán fare ettorán Bangladecót mazé modot goríbo buli hoiyóre fottí ekzone hímmotor sáte ze zettorán fare ettorán diyóre Bangladecór manúic ókkolor asé modot goríbolla buliyóre step ore muúmikká baráiye. Bangladecót mazé beca beci manúic ókkol luksan óiye aró januar ókkol beca beci górbari ókkol báñgi giyói. Rohingya koume hás gorí Bangladecór manúic ókkol zetará niki hástani asé ítarallá ar Bangladecór ehónor government ókkolólla beca beci dua goré Rohingya community. Dóri dóri Rohingyar maiyafuain edde ar morotfuain ókkolóre video ókkol toiyari gorí gorí international community re daháibolla buliyóre video ókkol ehónor woktót mazé social media platform or mazé beca beci duñredde dahá zar. Hás gorí reality óilde Mog bagi terrorist ziín niki asé iín loiyóre military government loiyóre Rohingya koumor maiyafuain ókkolóre rape gorér ar Rohingyar morotfuain ókkol ziín niki hoicca ókkol asé ítararé nize nize mari félar hoódde jinícán Arkanor bútottu zanaiyér añárar Komi Fonnar burot mazé. Ítara international community re daháibolla buliyóre duniyar muúntu tará express gorédde endilla añára dase endilla rahám korom gorér, endilla dase bura buri ziín niki áñçi no faredde asé, ítararé dase añára kulut gorí fari, gíyot gorí fari, nizaiyóre dase ítararé añára zaga moto safe zagar mazé nizaiyóre buli hoi hoi dase tará international community re hoódde yiánore añára dekí fari. Rohingya koume hoódde bout lamba cómoi foijjonto añára gúmot mazé táikki, añára ar gúmot mazé no táikkum. En hoiyóre ehónor woktót mazé Bangladecór muhájer refugee kempot mazé social media platform ókkolor mazé Rohingya fonnare forafori ókkol soler. Onora ze honó báiyottú zodi héndilla fonna foittó mone hoódde óite gele Rohingya zubanore maana thiañ foicá sára. Maiyafua óileyo, morotfuain óileyo. Añárattún morotfuain mastor asé, maiyafuain mastor cót cót social media platform or mazéyo mehénot gorédde asé, Bangladecór muhájer refugee kempor mazé maiyafuaindor modorosa ókkolot mazéyo fonna ókkolore foradde en asé. Ze honó báiyottún ar bóinottún, ze honó decóttun maana thiañ foicá sára fonna foittó mone hoódde óite gele, becók añára screen or mazé di raikki de nombor iín loiyóre taalukot gorí onora fonna foribálla hissá loitó fariban. Ze honó zagat mazé mottob, modorosa, private center ókkol asé de óite gele, mastor edde kitafor zoruri ói de óite gele, Komi Fonnar buror torfóttun mastor edde kitafor bebostá yó gorí diya zaibo. Añára screen or mazé di de nombor uún loiyóre taalukot goró. Bangladecór muhájir refugee kempot mazé Rohingya zubanore foradde hér bútoror uggúa video re onorar muúntun forman hísafe añára pec goittó sair. Ze video uwá dekíyore onora beca beci kúci óiba, nizor koumor fuain ókkolor dase Kuranore torjuma gorí, hádis ókkolore torjuma gorí, endilla science ókkolore torjuma gorí gorí, technology duniyar mazé ziín asé, iínore torjuma gorí gorí foredde dekíban. Kuranore zodi torjuma gorí, Kuran edde hádisore hoiyé de, iín mozin zodi solodde óite gele, duniyar mazé ziín niki technology ókkol asé, science ókkol asé, iínore buzí, híin mozin zodi amol gorodde óite gele, duniyai edde ar ahérat duni jahanot mazé kamiyabi hásil gorí fare buli hoiyóre boro boro alem ókkole hoódde, éntun añára fúni tákir. Endilla aró dhoilla bodhoilla zaga ókkolot mazé lekí lekí duniyar boro boro elómdar ókkole zahér gorédde, añára héntunó zani farir. Tóile Rohingya koumor identity bútottu Rohingya zuban hoóde yián ek nomboror ekkán identity de, hétolla buliyóre Rohingya koumor mozolum báiyain ókkol ar boinain ókkol, onora fonna foron, fonna fori Kuranore torjuma gorí, Kuran Córifore bála gorí buzon, hádis ókkolore buzon, endilla Burmese English ziín niki onottún dusra dusra language ókkolore cíkite mone hoó, yar fore iín cíkite beci asan onolla buliyóre. Tóile aiyí báiyain ókkol, añára beggúne dola dolor sáte video ibá ekkána gorí sai dé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam óiye de Molana Háled, kemp 11, Baluháli 2, bolok óiye de B10. Aijja sobok óibo de tofsir mockó. Aijja tarík óiye de 28 tarík, 8 mas, 2024. Aijjar sobok óiye de tofsir mockó. Fai uán goró. Tofsir mockó. Tofsir mockó, tofsir mockó. Fakka rasta. Fakka rasta, fakka rasta. Zottone rotton. Zottone rotton, zottone rotton. Aró dhoóñr gorí bol. Atta fatta. Atta fatta, atta fatta. Billa kutta. Billa kutta, billa kutta. Sijja hodda. Sijja hodda, sijja hodda. Allar gusso. Allar gusso,